Smis Davor Comisso Davidson. Tá mé ceithre bliana déag d'aois. Is as béal freisin mé agus is Aontroma. Sprálam a bheith ag tarraingt pictiúr agus ag dhéanamh rudaí as cartclár agus rudaí a thigleadh as cursa dhéanamh le agus thigleadh a bheith ionta cruthaitheacha leis. Leis an cartclár, dhéanam rudaí ó scanan, rudaí cosla casar thór agus cleigid Armagh. Caithim hartfa nó cha sa lá ag dhéanamh mo chéard, cosla ag pinseáil, ag dhéanamh rudaí as cartclár, ag gearradh rudaí agus ag tarraingt pictiúr. Mar gheall go bhfuil daoine ag seapadúireacht ar líne agus féin tú cuidbór cartclár le sin, thigleadh a bheith ionta cruthaitheacha le rudaí a thigleadh tógáil suas. Is mailim seo a dhéanamh mar codíonn sé leat nuair nach bhfuil rud ar bith le dhéanamh agat agus codíonn sé leat nuair atá tú faoi brúd. Codíonn sé leat fásta do le saoirse ann. Níl sé ró deacar dúsa mar tá mé compordach agus tuigim go dté mar dhéasann tú na airla síolaigh agus deanam sé aithin lá. Nuair a bhí mé hartfa le 9 nó 10 as í mé ag dhéanamh rudaí mar seo. Dúlam mé an cuid is mó de seo as faoi sé an YouTube. Níl sé deacar sa lá tá nniuan a bheith cruthaitheacht mar tá cuirbhéh aithin rud a bhfuil tú gail ar líne. Leis an cuid is mó de na ábhar a bíam ag usage le bheith cruthaitheacht tá sé ag deanamh ach cursa fásta agus de sin maith an timpplacht. Nuair tá minic sinne, sílam gur bhfuilm bheith le post atá san álainn ach bheith seo mar i gcónaí má caiithfear aimsire mar sprála mé agus ní hílam go stadaí mé.